Soghoda nọ, ẹ ghi rhie akpọnmwẹ vbe odaro agbọn o. Ẹsoghoda na hin. Ẹsoghoda nọ, ẹ ghi rhie akpọnmwẹ vbe odaro agbọn o. Ẹse ne ọ ba lue na hin. Emwa wa ru ne ọmwa, ẹ a ru ne ọmwa. Evba wẹ vbe ẹki o, ẹ a dẹgiẹ ọmwa. I gha wẹ wọgi, I ma wẹ ne u dẹ ẹyẹn gu mwẹ. I gha wẹ wọka o, I ma wẹ ne u do ogi gu mwẹ. Evba wẹ vbe ẹki, ẹ a dẹgiẹ ọmwa. Evba wa ru ne ọmwa o, ẹ a ru ne ọmwa. Ẹse ne ẹ gie akpọnmwẹ, ẹre na hin. Ẹse ne ẹ mwẹ re, ẹre na hin. Ẹse ne ẹ gie akpọnmwẹ, ẹre na hin o. Ẹse ne ẹ mwẹ re, ẹre na hin. I tie wẹ ọse mwẹ, ẹre I na te ne egbe mwẹ ma wẹ. Ọ ma i gu mwẹ o, ọse dan wẹ wẹ khin mwẹ re. I tie wẹ ọse mwẹ, ẹre I na mu otọ ẹko mwẹ ma wẹ. Ọ ma i gu mwẹ, ọse ne eghian wẹ khin. Iyore. Iyore ose, ugbọngbọn. Ose wẹ gha nọ nọ, ọ gẹ wẹ ghi mọ biẹ, ọ ghi mọ erha. Wọn ye uwẹ nọ ku. Ọmọ ma na kherha ọ khin ye. Ẹrriọ ẹre nọ, te ọ gha fu egbe tọ ye mwẹ. Wa ke nana de vbọ nian? I gha rrie owa agbọn Isalọ. Ẹ ti mẹ ma nọ ẹkan, irẹn wo dọ kede. Wa egbe ni wa ba si ebo khian. A ma, a miẹn uwẹ, a miẹn agbọn Isalọ, a ma miẹn agbọn Isalọ, a miẹn uwẹ. Erriọ nọ nian, ọ fu egbe tọ ye mwẹ. Ovbi mwẹ, dobeghe nian wẹ, iku wa vbe agbọn Isalọ na, ọ ye vbe ọmọ otọ guan nẹ. Emwi ọkpa i rrọọ ne ọ mwẹ dee ne ọ ya uwa si ọnrẹn egbe. I bẹghe ẹre nẹ. Evba sẹ evba, ye vbe bẹghe ugiẹn mwẹ nẹ vbe ọ rre sobọ vbe owa mwẹ. Isẹ. Ovbi mwẹ lahọ. A i zẹ ọdọ ne ọmwa. I bẹghe nẹ wẹ, ẹdẹ a rrie ba vbe ẹghẹ ne khian kpẹ gbe, agbọn Isalọ na khian rrie, ọ ghi dẹ vbe odọ ne uwa rọnmwẹ. Enikaro nọ, enikaro ọkpasẹ nẹ, ọkpasẹ yọ nẹ. Osanobua na, ne ọ gia miẹn wẹ eto ni khuẹ ya rẹn egbe, edẹ wa khian mu ẹre ye otọ. Isẹ baba. Ọ gha fu egbe otọ ye. Isẹ baba. Evba sẹ evba, a mu egbe na khian rrie owa ọdọ, ra na sẹ owa ọdọ nẹ, uyinmwẹ ne ọ ma fo, a yin evba rre evba nẹ. Unọdọ wẹ, wa khian ye ọdọ mwẹ, de evba ne uwa ye vbọ, unọ rẹn. Ẹghẹ ni evba ne ọ rre ne ọ khian kha ghe iran ulẹ nẹ, rre a miẹn okhuo ne ọ yin esi owa ọdọ. Ma miẹn emwi internet vbe ne uwa ya yin, ne uwa ya lele. Baba wẹ sẹ. Wọn na yan, ma. Baba wẹ wo biẹ mwẹ. Wo vbe koko mwẹ. I miẹn ọẹn. Uwa ma mwẹ uyinmwẹ ne ọ ma. Uyinmwẹ ne uwẹ rhie ne imẹ, ne imẹ, ẹ te do mu ozan gie uwẹ. Wa na ma. Uyinmwẹ ne ọ ma mwẹ, ne iran wa lo khian. Ebẹghe tọ mwẹ. Iwe wa rhie ba ẹkẹ, emwi ya fẹ gu obọ wo nẹ. Ma mẹ ne uwa do wẹ ba olose. U ma de ye uviẹn hiehie. Baba. Ọ ya mwẹ tie wẹ zẹ vbe ọmọ. U te gba wẹ nẹ bọ na. Ọ keke ne u lẹ vbe a ye otọ, baba. Baba, ẹ gui. Wẹ ma gbọn Isalọ, ma miẹn egbe ne u dẹ. Ẹ na wẹ zẹgiẹ rre oha khian, ne I ya miẹn ọkekpa rrie ugbo. De ne zẹgiẹ ya wẹ evbare nẹ. Iban de yọ zẹ. U te khuiro nẹ. Ne I ye ko wa ki. Ye ko wa ki. Ọ ma ba ide wọn. Wa zẹgiẹ lẹ. Evba wẹ vbe ẹki. Mẹ vbe de o, ya miẹn ogieva mwẹ wa. Evba wa yọ o. Ẹ a ru ne ọmwa. Orhiọn mwẹ, akọnọ da vberriọ sia. Okpia ọkpa ne ọ yan ẹto ọkpa ne ọ rhunmwu mwẹ. Wẹ wu mose kakabọ. Wẹ sẹ vbe ẹdagbọn mwẹ. Ekene ma do miẹn mwẹ fan, ekene ma do miẹn mwẹ yi. A tie rhie ẹko igban nẹ. Ne imẹ ya rẹn wẹ ke ẹkpo rriọ gha dee, ẹvbo ne I ghi ye, ẹre agbọn mwẹ ghi ye, agbọn mwẹ ghi fi werriẹ vbe ọghe ne ọ ma. Orhiọn mwẹ i wa sẹ otọ. Orhiọn mwẹ. Gba wu. Ẹsẹ mwẹ ya. Imẹ kene rhie. Ẹsẹ mwẹ ya. Ire mwa. Ẹsẹ mwẹ ne ọmwa ke ọmwa, I na wa biẹ emwi kun, u tie mwẹ, u khama mwẹ. U ghe emwi hia ya ru wẹ, I diguẹ rinmwian wẹ. Orhiọn mwẹ, emwi ọkpa i rre agbọn na ne uwa ti ru mwẹ re, ne I khian na ti ya la ekhue. Emwi ọkpa i rrọọ, rhunmwuda, Wẹ ọ yan ẹtọ ọkpa ne ọ rre ọmọ. Ọghomwẹ, ọghomwẹ ọkhan, ọ te ya sẹ do fo. Emọ ya ne ọ rre wẹ ko ya fẹfẹfẹ, mẹ ọ gha biẹ ya na. Mẹ ọ gha biẹ ya na. Unu na ghi ta ẹmwẹ ọmọ na, unu ọmọ ma biẹ. Ihan. Ihan ma khian biẹ. Iran. Ikhuo nẹ, ikpia eva. Isẹtin o. Egbe mwẹ ne emwi do khara. Egbe mwẹ do dee. Imẹ ke zẹ uwẹ zẹ vbe ọvbokhan imẹ, okhuo ne imẹ a rhie ye owa, mẹ ghi gbe uwẹ, ẹ i gbe ne ọ guọghọ. Ọkhọ ne uwẹ wa biẹ banbanna banbanna, imẹ a ye vbe ya do gbe baba ne do da wẹ, egbe wẹ, egbe ne ọ ze nọ. I ka bọ wẹ miẹn wẹ. Ọ miẹn ihan ma nian. Ọ miẹn ihan. Mẹ wẹ na biẹ nẹ. Ẹ wẹ ihan ma. Ikpia kototọ. Ikhuo ni gha rrie owa ọdọ nẹ, ikpia ma kpa gba. Ma do koko do khian mẹ, a do ye dẹ nọ fa ya sẹ egbe. Orhiọn mwẹ. Etiẹn wẹ ọse mwẹ, ẹre I na te ne egbe mwẹ ma wẹ, ọ ma i gu mwẹ o, ọse dan wẹ ghi mwẹ re. Lare imẹ. Wa ghi ru na nian? I wa tota yi ba ẹre. U tota yi ba ẹre. Ebe ne I mu nuẹn ne I wẹ ne u rrọọ. I wẹ ne u rre ẹbọ ọdọ ni na do ya le evbare. Ya rrọọ evba zẹ kpe. Hi, gbọmwa rre. Ma. Emwi mu nuẹn ne u ru, u ma ru. Ẹzẹ nia, u ma yo. Ya je ẹzẹ vbe na khuẹ nọ. Ẹ, a khuẹ wa rrie ẹzẹ. Ẹ, ọ ma, ọni ma vberriọ. Ya rre ebe mẹ, ya rhulẹ sẹ iye ọmọ sẹ dee. Ne imẹ ya le evbare vbe a rre ban. Wa khian ya rrọọ ẹre. Ẹ, dẹghẹ ne u khian ya rrọọ. Oduma mẹ khian, avbe wẹ vbe kherhe avbe ẹwẹ, avbe wẹ vbe kherhe avbe ẹwẹ. Wa wa ye sẹ ọgbọ mwa wa vbe nene owa. Ya wẹ. Ọkhan na, u ruẹn wan o, ruẹn wan vbe ọkhan na. Gu mwẹ miẹn I te rre banbanna, u rre ebe ni, rhunmwuda I khian ya le evbare vbe a rre ban, ya rhulẹ sẹ iye ọmọ sẹ dee. Ya rrọọ ẹre, ima na vbe ẹtin ma wa rre ma koko rrọọ ẹre. Iye dee, iye emwi ne u tama. Ah, fo ne ọ gie ọmwa ru. U ya miẹn na ye. De ne u fo ne ọ gie ọmwa ru. Iye ọmọ na gie wọn do ne ọ ha gie ọmwa. Ao, ẹghẹ ya wan ya mwẹ orhiọn. Ẹn, agbọn ma rre. Agbọn ma rre. Agbọn wẹ je na. De ne ẹghẹ ya wan ya mwẹ orhiọn. Ẹn, a i miẹn ẹghẹ ne u ya mwẹ orhiọn, ne I wẹ ya ẹwẹ koto wa de nọ. A i miẹn ọkpa na gie wẹ, ne u na ta wẹ, u mwẹ orhiọn, u mwẹ orhiọn, u gbe. Agbọn mwẹ rre. I ma rrie agbọn mwa. Ẹ, ọ sẹ uwa ye. Ọ ma nuẹn nian. Jun vbe edian, jun vbe edian. Ẹhẹn, a ta na. U wa kpọnmwẹ Osa ne ọ da zẹ. Vbene uwa rhie erha vbe iye ne ọ wegbe obọ nuẹn na, ne uwa le nuẹn tọn nuẹn na, u na mwẹ orhiọn na, I mwẹ orhiọn, I mwẹ orhiọn. Wa vbe rinmwian ghe baba ọkọ dudu ne erha mwẹ. Ya khian rọnmwẹ ọdọ, la rrie ọdọ ne ọ ma mẹ, ọdọ ne ọ wegbe obọ, u viọ igbe ye otọ, u rinmwian. Rhunmwuda, okpia ọkpa rrọọ ne ọ muẹn ye owa vbe unu ye na. Ẹrọ. Erhunmwu nọ. Ẹhẹn, erhunmwu nọ nian. Erhunmwu nọ nian. Ẹ, a miẹn erhunmwu ne u ya ru. La ọse mwẹ. Ọ ma. Wọ ye. Ẹhẹn. Emwi ne ọ sẹ ne ọ mu obọ mu mwẹ rre. Nẹ dia, vbe rrie owa uwa, wa vbe yọ na guan, wa na rre ẹbẹ ebe ọdọn. Wa wa bẹghe mwẹ, wa na wa fi enu, wa gha ta, wa na wa fi ẹwe rrie. De wa gha ta. Iye mẹ. Nẹ dia. Wa na rre ẹbẹ ọdọn vbe ba ẹre. Oh, Iyore. I gha khama iye mwẹ wẹ, agbọn Osalozọ wọ sẹ. Eh, tama. Wẹ khae. Ọ na ghọghọ nuẹn na. Yọ na ghọghọ mẹ. Ọ wa agbọn Osalo okpia ne ọ mose. Ah, ọ wa sẹ okpia gbe, ọ wẹ ikhuo ya fẹ, iran ho ni agbọn Osalo gha ọghe iran. I na wẹ ọdafẹn ọse mwẹ nọ o. I na wẹ iran ọzọ ọdafẹn ọse mwẹ ọse. Iran ọzọ ọse mwẹ ọse. Iyuẹ gele wa wẹ ẹmwẹ. Ah, iye mwẹ na ghọghọ nuẹn na. Wẹ ghi yuẹ, iyobọ iye mwẹ vbe nọ. I ya zọ ẹvbo iro, I na wẹ a mu egbe ne iran ya dugie ọmwẹ nẹ, iyuẹ khan do mudia zẹ vbe iye mwẹ. Ihin, wẹ ghẹ, a wẹ na do gbe ẹdẹ na ta ẹmwata agbọn Osalọ ọ mose. Ye wa ghẹ ugbẹnso ẹn, ọ na miẹn ghe ne wa mu ye ẹko, ne wa Wẹ vbe ghẹ vbene imẹ ya. Ye. Hi, ọse mwẹ. I ghẹ. Ẹdẹ a gbe, I gele wa viọ iguẹ ye otọ, I wa kpọnmwẹ ọkọ dudu, na rhie a dada agbọn, rhunmwuda I wẹ ẹmwẹ ọnrẹn gbe. Agbọn Osalọ ni ọ gele sẹ okpia, ọ gele mose. Yọrre, yọrre. Iyore vbe ovbi, uvbi a. I vbe nẹ, wa gue, agbọn Osalọ. Agbọn Osalọ gele mu, la wo wo. Iyo da, I wa rinmwian, ẹria ọ ye dọre. Ao, Iyẹn, ọse mwẹ, vbene uwẹ wa ta na, wa kin egbe yọ vbene ẹyẹn. Bia oyin, iyo da. Iria ọ ye mi wẹ. Ẹke ne uwẹ na vbe ghọghọ mẹ na ghọ. Wẹ si. Wẹ si. Iria ọ ye mi wẹ. Ọ ghe na gha ta debọn. Wẹ ghi ya wọ si ọmwa. Ọ tama ma gha kọ ma wia. Vbe ma wẹ vbe tọ egbe kan mwẹ nẹ na, a do te na kare na. De na kare na. Bọzẹ u na mu orhiọn na ya wẹ mi. I mwẹ orhiọn. A vbe gbe ọmwa yọ. Olori wa gbe. Ẹwẹn wẹ na ne gẹdugẹdu udu na, wa ya ru, ikebe na ne uwa mu mu obọ na, wa ya ru. Sẹ erhan, I i ẹtin, lẹ ẹyẹn, I i ẹtin, ye ugbo, I i ẹtin, u ẹtin ya wa dagbọn wẹ na. Orhiọn mwẹ. Agbọnmwarre, wẹ rre emwa si? Erha emwa, wa bọ khian. Ọ ma khama mwẹ wa eva gbare, ma tama na khama mwẹ sẹ wẹ wa eva gbare. A ta wẹ ne ọ do ta ye uwa. Eh? A vbe sọmwa ye ọgua, a vbe sọmwa la ogha. La o. Ọkpa ẹkan yan dọ mwẹ, ọkpa ẹkan han. Ọ bẹghe mwẹ. Oye. Ẹ te ye ẹse. Wọn vbe gbe mwẹ ne gie a rrie owa. Ẹ han ne kpasọ wẹ, u ma vbe emwi ovbi egbe ra ba na ye. Wẹ wu lele mwẹ deba, I khama wẹ ya kpe uwẹ wa ẹtin mudia. Ẹ wẹ lele mwẹ a rrie owa ọdọ. Ladian nẹ na gie a kpa. I ma mu egbe ne ya kpa mudia. Ọmọ wa to ahian agbọn wa rre nẹ. I ma ho ni. Ọmọ ni gbe nian. Erha ọmwa ni na ya rrie evbare. Ọ ghi wẹ emwi evbare. Evbare, evbare, ohe. A miẹn vbe egbe nian. A o lẹga vbe o. I, ọmọ. Da o. Ọmọ wa do ahian. A miẹn egbe Gbọmwa rre. Wa sẹ owa ima. Ya rrie evbare. Ọmọ dẹgbota. Gbọmwa rre. Gbọmwa rre. Gba o, wẹ he wa wo vba ni si ẹ. Ee, tumu vbe ye ko wan. Gbẹn mose mose na. Ugbọngbọn mwẹ. Eo. Ọmọ ye vbe dego na. I wa vbe wẹ vbe na wa tian mwẹ. Wẹ sẹ khian na tian wẹ. Mose gbe imẹ. Ah. Dazi wẹ sẹ o, ma sẹtin rhie egbe ọmọ vbenian na mẹ. Gbọmwa rre ne ovbi mwẹ. Ma. Khian gu ẹguan. I ho ni gu ẹguan. Ẹmwẹ ne I khian tama wẹ na, u kọ ye orhiọn. Uhunmwu na nian. Ma miẹn ọse wẹ vbe Iyore. Vbọ wẹ? Ne okpia ne ọ rrọọ, ọse ọre na tie Agbọnsalo. Agbọnsalo. Wẹ ghe ọse iran eva. Ah, iran rere rọnmwẹ egbe ye. Ukha, ẹmwẹ ne I ni tama wẹ, I ho ne u sikẹ ọre. Dọmwa ne a sikẹ? Mudia ni, wẹ ghi wẹ zin egbe, wẹ gi mẹ guan nẹ. I gha tae fo nẹ, ẹmwẹ ne ọ rrọọ orhiọn u vbe tae. Ẹki ne vbene I ya miẹn uwẹ nodẹ, vbene I ya miẹn, ẹko ma rhiẹnrhiẹn mwẹ. Umima, I gha lele iran khian, I ma gha ke owa vbe Agbọnsalo nẹ. Gu nuẹn, gu nuẹn, gu mwẹ guan fo nẹ. Ẹo, ne uwẹ na gha lele iran khian vbe na ghe ukọ, ọ khẹke vberriọ, vbene uwẹ wa zọ sẹ na, u gbọngbọn ukhin, u mose egbe. Ha? Iran na, I tian ghi ho ne iran ye uwẹ ya zẹ ukọ a? Ọse mwẹ ya mwẹ ya zẹ ukọ, ọse mwẹ nọ. Ọse wẹ nọ, ọ ma, Agbọnsalo, ọ na ye vbe na ghe oko, Iyore, ọ na ye vbe na ghe uvbi, wẹ na gha ukọ ne ọ lele iran khian. Eh? Ọ khẹke vberriọ, ọ khẹke vberriọ a, I nọ wẹ. Iye, Osa ne ọ wẹ ọghe a vbe wẹ ọghe mwẹ. Gu nuẹn, Job eva gu nuẹn. Ne ọ wẹ ọghe a vbe wẹ ọghe. Iye, wẹ mẹ wa ghọghọ nọ wa, emwa vbe guan wa ghọghọ. Okhan na kọn gbe. Erriọ kọn ra? U gbe vbene I gbe. U yin vbene I yin. Ha? I ka tama ruẹ ne u danmwehọ mwẹ, emwi ne I tama ruẹ ne u kọ ye orhiọn, uwẹ mwẹ fuẹn. Ẹmwẹ u vbe wẹ ghi tama imẹ na nian. Ọ khẹke vberriọ. Iye, emwi na kọ ye orhiọn ẹgbọ nọ. Wa i wẹ ne I ru na, ne iran gbọvbọ ọse mwẹ. Ighọghọ ne ọse mwẹ. Iye, ọ wẹ iran ya wẹ zẹ iye vbe ẹdẹ ne iran dugu mwẹ. Ọni mẹ. Ẹhẹn. Ọ yi mẹ ya zẹ iye. Ẹ, ọ vbe dukpọn wọn, ọ vbe yọ. Gbọmwa rre. Ma. Khuẹ ikian ne ọ rrọọ unu, ghe ikian unu, ghe ikian unu. Ghe, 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 khuẹ. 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 Mẹ ke na rẹn ne egbe uẹ. U ma rẹn ne egbe uẹ yeye. Kẹkẹ ne u rẹn ne egbe uẹ. Ọ kẹkẹ ne u rẹn ne egbe uẹ. Wẹ emwi ne I ta na. La ye, rẹn ne egbe mwẹ, rẹn ne egbe mwẹ la o. Wẹ ne egbe uwẹ vbene uwẹ ye na. Ẹghẹ ọkpa sẹ te ọ viẹ, ẹghẹ mwẹ mẹ vbe sẹ, ghi Iyore ọsẹ na ma miẹn. Mẹ a vbe miẹn ọghe mẹ. Ya miẹn ọghe mwẹ ye. Gbọmwa rre. Na. Ẹgbẹ, wa mu mwẹ gbotọ. Ghẹ gberra evba ọkhan na. Ghẹ gberra evba. Gbọmwa rre. Mẹ a gu ọvbokhan na guan, ọ wẹ irẹn rhie ẹmwẹ ne I ta. I ọvbokhan na o. U wẹ ghi ho ne uwẹ ye egbe uwẹ khian ọviẹn lele Iyore. U ho ne u ye egbe uwẹ khian ọviẹn. Ọ wa vbe ma vberriọ. Mẹ nọ mẹ khian kue. Mẹ khian kue. Ẹo, mẹ i khama ọmọ ne imẹ biẹ wẹ, khuẹ ikian ne ọ rrọọ unu, I khian rhuọ unu ne u khuẹ, ọ na ye obọ bun unu, ọ ma rẹn emwi ne I ya kha. I te wẹ ọse mwẹ, ẹ i na te ne egbe mwẹ ma wẹ, ọ ma i gu mwẹ o, ọse dan wẹ khin mwẹ e. Ọse mwẹ, etu mu mwẹ, etu mu mwẹ ye ẹko wan. Ma wẹ kusiẹn, ọ te aro mu rẹ ni gu wẹ guan o. Vbene ima ghi rrie owa na kẹkẹ ni tae. Wẹ okpẹ ne u ke ta, wa do mu igho yọ, wa do mu igho yọ. Ọ i wa kpẹyọ kpẹyọ. Erha mwẹ nọ mwẹ ne wẹ dẹdẹ ne u wu dee, I na wẹ ne I nọ wẹ. Ẹdẹ ne u khian do wẹ na ghe khian. Orhiọn mwẹ. Irẹn ghe emwi ne ọ khẹke ni ru ni khin, ya wẹ, ovbi ẹghẹ ne khian kpẹgbe, ya wẹ. Wẹ ghi ya vbiẹ vbe asọn, imina, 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 imina ni, imina ni, e wa vbiẹ, umwẹ wa rrọọ wẹ wẹ. Ọ, I ma ho ne ọ kpẹgbe na zẹ gie wẹ, imina na suẹn biẹlẹ. Ẹ fianfian ma ọnii. Irẹn ghe emwi ne ọ khẹke ni ru nọ, ya rherhe wẹ, ẹ gia fian ma fian. A rherhe wẹ. A rherhe wẹ, ọ kẹkẹ ne u rhie ẹdẹ ne uwa do ya wẹ mẹ, wẹ ghẹ, ibiẹka ikoko ya vbe ẹvbo na. Ọnii sẹ gia fian ma fian. Ibiẹka ikoko vbe ẹvbo na, wẹ, a wẹ ya rrọọ wẹ gbe. Vbọzẹ I na ta, odẹ ẹvbo, okpia ne ọ mwẹ ẹtin, ẹtin winna ukhin. Levba sẹ evba, ma bẹghe vbene u ye. U ye siọn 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 vbene a i viọ nẹ zẹ mu kọe. Udazi na vbe do rhie akpa na do suẹ akpa ye uwa kọn ba ẹre. La ọ na zẹ gie wẹ. Ẹ gia fian ma fian o hẹ. I te sẹ wẹ ne okhuo vbe, okhuo vbe ne imẹ a sẹ wẹ vbe ẹvbo na. Ọkhọ ne Osanobua sẹ ọgie ọtuorre rre, mẹ te sẹ uwẹ ẹre, ẹ gia fian ma fian wẹ. Irẹn ghi vbe na ru, ẹ ma rherhe wẹ gbe, sokpan ọkpa nọ ya wẹ. Yayi. Ẹ gia fian ma fian wẹ. Yayi. Ẹ gia fian ma fian. Gia do aro. Emwa wa ru nọ mwa, ẹ a ru nọ mwa. Mẹ Iyore. Iyore. Iyore ne ọ do se. Baba. Ẹhẹn. U te ru emwi vbe odọ? Ikpọkpa nọ rre odọ. Wẹ wa khama nẹ wẹ u te ra mwẹ, u te ra mwẹ Afianma. Mẹ kherhe kherhe afianma. Wẹ vbe ye. Ọ ye sẹ na kọlọ iwo vbe nodẹ, ne wa ma na wọn. Ẹhẹn, oyin wa ẹzẹ, mẹ te wa khama uwẹ na. Ọ gba afianma kakabọ. I ya yo zẹ ye nẹ. I ya wa te. Ọni te wẹ nẹ, ọni te wẹ nẹ wẹ nọ wẹ. Osanobua vbe zẹ ye nẹ. Baba, mẹ te wẹ mẹ a vbe gu wẹ guan, na wẹ I gha wẹ emwi ru fo ne vbe ugha. I do tie wẹ ne I gu wẹ guan. Ẹkpa imina ne imina vbe na sọn. Na sọn na? Baba. Wa mina ẹre? Baba, imina ni odẹ ma vuọn, ọ ma vẹ mẹ. Sokpan ọkpa nọ vbe I ghi rre imina ni, ẹvbo na wa do lẹga mwẹ. Iran wa wọ mwẹ gie inoto. Iran gha piẹ mwẹ gie inoto. Iran gha piẹ, I ma te izughe egbe. Ọ i na miẹn wẹ udazi wa rrie ugiọdu ni mẹ, ne wa tẹn gbe uwa, ọkpa do a feel iran fẹ kua, do a feel iran fẹ kua. Sokpan ọkpa nọ, I nọ ghi ya ẹre kpokpo orhiọn na. Emwa ni gha rre imina ni, I ma rẹn eso vbọ, but I wa rẹn eso. I wa rẹn eso vbe imina ni. Wẹ nọ, okaro vbọ, ọmwa ne ọ mina, imina ni sẹ vbe egbe ẹre hiehie. A ma ka lele Osanobua nẹ vbọ ni. Kevbe wẹ, ẹtin uwa vbe te ya feel iran kua ni, ẹ vberriọ ma wẹ, uwẹ ya khulo iran egbe rre. Uwẹ ya khulo iran egbe rre. Ọni ma vberriọ ma o, wa ya le owa ne obọ wẹ. Wa ko khian rre owẹ yi. Wa ghe osu khian le mobọ. Ma ẹ fi egbe ua. Eso rrọọ ne ọ rre egbe ma wẹ, eso wa sunu, eso vbe khian vbe sunu. Sokpan te ima khian le owa ne obọ ima yọ. Ẹ fi egbe ua. Sokpan, wẹ rhie ma wẹ, oyo khama obọ yan ke ga o. Ẹtin wẹ do ya zughe egbe ni, u na khare iran kua ni. Osanobua, ọ zọrọ ne uwẹ gbe nẹ. Ẹmwata ni khin tọ. Sokpan na, ẹ sunu egbe ẹre. Baba, ọ i na miẹn uwa mwẹ egbe, I te la iyan vbe owo sin. U lẹ nẹ? Ẹko mwẹ ma rẹn, ya ka rhan ẹko mwẹ nẹ, kene orriọ. Baba, ọ kẹkẹ ne uwa rrie evba, I khama wẹ na wo khian ọma nẹ, ọ kẹkẹ ne uwa rrie evba ye ẹghẹ. Ọma, ne I ya kpọkpa ni fo. Ẹhẹn. Wa kpe fo nẹ, e ye vbe miẹn o. Yọ, baba. I te wẹ ọse mwẹ, ẹ i na te ne egbe mwẹ ma wẹ, ọ ma i gu mwẹ o, ọse dan wẹ khin mwẹ e. Ẹko ye, ogie na tie mwẹ. Mo wẹ na tie wẹ mi. Kọ, tama ẹmwẹ. Wẹ dede ni ne ọ ma nọ. I ho ne u do ya winna mẹ vbe ugbo, ya mu ẹn zẹ vbe zọb. Ugbo nọ khin wẹ? Ugbo mwẹ na, ọgọ ne ukpo. Ọ ghi wa sọn wẹ gha sẹ ugbo mwẹ, ọ gele mẹ, wẹ gha miẹn ọẹn. Ẹyin na wẹ na tie wẹ mẹ vbe mwẹ. Imẹ levba gberra ma te ka obọ sọn gbe. Ya, mẹ ma yo nodẹ. I yo nodẹ nian. Wẹ gha miẹn ugbo. Do ya wẹ mẹ. Iye, so, bọnọ, ivbi ogoja wẹ te ka vbe lo. Ya. Irẹn sẹ vberriọ. Te ima ghi vbe tian, I vbe tie wẹ, ne u do winna mẹ. Ẹ te khian sa nọ. Ezọbu nọ nian. Ọni o. Ẹhẹn. Do ya wẹ. Iye ya wẹ. Da zẹ kpẹ nọ, do dẹ gbe otọ na wẹ gbe ne u ya ma mẹ ke nọ la. So, kpọkpọ nọ, irẹn ugbo ni mẹ ke nọ sẹ vbe iyeke ẹre. Tọkọta ne mẹ a rre, mẹ ke ne ya ma mẹ ke nọ sẹ vbe iyeke ẹre ye. So, ọ gha ghẹ nẹ, mẹ ke na ni igho ni khian ifian nọ. U ta nẹ. Ọ gha gha rre dogbo taba, wẹ i dọlegbe a dee, I rhie wẹ a gha ke emwi ya fo nẹ vbe na, ọ kpọdọ ke suẹn so wa khuẹ. Mẹ sẹ evba nẹ. Iye, mẹ wa sẹtin. Ọ ma vbe mwẹ. Wẹ sẹ wẹ ne u mu mẹ na. Kọ vbe mwẹ, ọ ma. Ọ ma. Jonu rre o. I khẹ wẹ. Kọ vbe mwẹ. Mọsalo. Egbe. Ya wẹ ne uwẹ gha ye ugbo. Ovbi ugbo, avọn ugbo. Wa hẹn ya rrie evba, ẹ ma na ye ugbo. Uvbi a rrie ẹghẹ yọ, ẹdẹdẹgbe. Uwẹ rrie ẹghẹ ẹdẹdẹgbe, ọ sẹ hẹn na ye ugbo. Vbene uwẹ ye na, ma khẹke ne uwa mwẹ egbe, uwẹ khẹke ne imẹ wa ye ugbo, o erhan, o ẹzẹ iya, a ye ya nu, ne uwa miẹn eke na rrie evba, miẹn eke na rre ẹbu mẹ. Orhiọn mwẹ, u ma na ye ugbo, u ma na ye ugbo ukpo, uwa mwẹ egbe, uwa mwẹ egbe mwẹ. Uyobo u ye otọ nẹ. Eke na na rrie, a rrie yọ, ẹtọ khian vberriọ. Mama ta vbe ni. A ye orhiọn mwẹ, I ya gbọn ọmwa rre, I na ya gu ẹre fi ugbo, ugbo ogodukpọ ghẹ. Vbe ẹdẹrriọ nii, ọ na gie agbọn ọmwa ne ọ mu iyan gu mwẹ a die owa, ọ na do ya kpọnmwẹ mwẹ. Ọ vbe a sa mẹ o, ọ na vbe mu iyan ne ovbi ẹre mu gu mwẹ. Irẹn ghi rhunmwuda wẹ iran do ena ya na, la wo wo, orhiọn mwẹ gu mwẹ kpọnmwẹ iye kakabọ wẹ sẹ. I ya agbọn ọmwa rre. Ẹn, agbọn ọmwa rre ghe ọ sẹ wẹ nian. Ọ ghi khama wẹ iye mu iwinna mwẹ vbe ẹdẹrriọ nian. Ẹ, u khama mwẹ. I ya fi ogodukpọ ne fi ewu emwi ya nẹ, gu iran ku ẹrẹn yọ nẹ. Orhiọn mwẹ ye rre, u khama mwẹ. Sokpan ọkpa nọ, agbọn ọmwa rre ma khama mwẹ wẹ irẹn eso gha wẹ nian. Dẹghe ne ọ ya rre. Odẹ gbe ota, ọ ya fi iyan ni gu mwẹ. Ota? Ẹn. Gu mwẹ kpọnmwẹ iran. Gu mwẹ kpọnmwẹ iran. Rhunmwuda wẹ iran na do, ma vbe iran ka ko vbe rhunmwuda wẹ nọ. Gu mwẹ kpọnmwẹ iran. Ya sẹ evba ni ba, wa rrie owa ni wa tu iye. Wa ma ẹwẹ wẹ sẹ. Gu mwẹ kpọnmwẹ iran. Rhunmwuda wẹ kpọnmwẹ sẹ wẹ na wẹ ọvbe. Ya gbe gbe la owa. Egbe wọ wẹ. Wo vbe tua hu ẹ, sẹ mia e. Sẹ vbe ovẹn a e. Oh, sẹ mia e. Ah, olokhuo egbe. Ee, na hin. I tie wẹ ọse mwẹ, I na te ne egbe mwẹ ma wẹ. Agbọnsalo. Oye. Oye se. Koyo. Iyore wo. Obọ wẹ miẹn na nẹ vbe iyore na, iya. Ne owiẹ miẹn vbe miẹn egbe sẹ, te wa vbe miẹn egbe sẹ. Wa ma miẹn egbe, wa. Koyo, wẹ kede. Iya, iye mwẹ gie mọ. Ọ ma nian. Kọ. Iran ya do. Ọ ma o. Ọ ma wẹ iye do. Oko mwẹ. Ima gha ta na, emwi rre evba. Evba wẹ vbe ẹki o, a dẹgiẹ ọmwa. I gha wẹ wọgi, I ma wẹ ne u dẹ ẹyẹn gu mwẹ. Agbọnmwarre, ne I ru ẹre ẹse o. Ẹdẹrriọ, ọ vbe viọ iyan nuẹn viọ gu mwẹ. Ẹre na ọghẹdẹ. I wa ru, I wa guẹ fi ogo ne ukpo, ọ vbe a sa mẹ. Imẹ emwi ne I ye mwẹ miẹn vbe egbe uẹ. Ọ wẹ wa do mu ọghẹdẹ na gie Agbọnsalo vbe owa. Ọ wẹ ima na miẹn wẹ vbe owa ni tota khẹ wẹ, ni mu ọghẹdẹ na, ni mu yọ wẹ obọ. Mẹ. Wẹ sẹ, Agbọnmwarre, gu mwẹ kpọnmwẹ iyuẹ, khama ẹghẹ wẹ sẹ. Mẹ mẹ ghẹ erha iyuẹ ma. Iye mwẹ kẹ wẹ ẹmwẹ ọmwa. Ẹmwẹ ọse. Mẹ emwi ne ọ gu wẹ mwẹ wẹ o. Osanobua, Osanobua, ọ wẹ sẹ. Egbe ọre vbene I ya winna nẹ, ọ ku esiẹ. Wẹ sẹ, gu mwẹ kpọnmwẹ, Agbọnmwarre wẹ sẹ. Ne I sa amẹ ne ọ fo rre gogo wa khẹ ra? Sa amẹ ni wọn, ovẹn na bun gbe. De ne iran sa amẹ gu? Ide, de ne mu ọghẹdẹ na la owa. Wẹ miẹn ọghẹdẹ na wo ẹ o, ọghẹdẹ gbe owa nọ. Agbọnsalo, de emwi ne uwẹ tama imẹ na? Wẹ kue emwi ne uwẹ tama imẹ na? Wẹ ni gba khian ghe ọse imẹ. Wẹ vbe do a khama imẹ wẹ wẹ emwi imẹ. Eni wẹ ye a? Ẹmwẹ dan ne ọ wa ladian vbe unu uwẹ na. Ẹmwẹ ne uwẹ tama imẹ na, ya tama Iyore. Ma vbe Iyore rre ima ye. Uwẹ ya do si ẹzọ ne ima kpọ a. Do tama mwẹ wẹ uwẹ mwẹ mwẹ. Agbọnmwarre, ọ kpẹẹ ne I ke mwẹ vbe orhiọn. Sokpan ọkpa nọ, imẹ ni hẹn ya eke ne iran ke suẹn. I wa mwẹ gie ọdọ ni vbe ẹna khama ne ima miẹn egbe emwa na. Ẹ dọlegbe ta vbe ẹdẹ ọvbehe. Agbọnmwarre, la wowo. Kakabọ wa wẹ mwẹ wẹ. I wẹ ne uwẹ dọlegbe ta. Ẹ gie mwẹ da ni dẹ gbe tiladian unu wẹ. U wa ghe mwẹ sotọ. A wẹ na dobọ vbe ta wẹ ne a vbe rhie ọghọ sẹ mwẹ fua vbọ. Orri, ọ ma mu orhurhi ma gbe kuọ wẹ, u mwẹ unu ne u ya ta, wẹ uwẹ wẹ vbe imẹ. Wa ya mwẹ khian oghian ọse mwẹ. Ikpia rri uwa ya. Emwi rhọkpa rre evba. Emwi rhọkpa rre evba. Emwi rhọkpa, wa ghẹ gidi, emwi rhọkpa rre evba ni. Ẹmwata. Emwi rhọkpa rre evba, wa rhie ẹghẹ na mẹ. Levba sẹ evba, iyore ne uwẹ kha na nian, I ma ka bọ wẹ ẹmwẹ vberriọ. Wẹ mẹ ka wa wẹ ẹmwẹ vbe okaro okaro. Ẹ i mẹ, ẹ i mẹ wẹ mwẹ vbe asọn, ẹ i mẹ wẹ mwẹ vbe avan. U gha dẹlegbe ta ẹmwẹ ne u ta na. Tie mwẹ a diẹn ma, mẹ te wẹ ma gbọn do tama mwẹ. Ọ vbene ọ ya du gie ọmwa ọse mwẹ ọ khian do tama mwẹ. I ma wẹ ẹmwẹ oja, ẹmwẹ obi na wẹ a do tama mwẹ. I ma wẹ ẹmwẹ ọse wẹ, wẹ. Ẹ dẹlegbe tama. Agbọnmwarre. Okhokho nọ, ya wa hia kodẹ kodẹ, rhunmwuda wẹ mu egbe mwẹ gbe otọ nẹ ni, ya miẹn otọ ẹre. I ma na miẹn otọ rẹn ghi okpia, ọ gha khọn ne ọ ya khama iyore, obọ uhunmwu iyore ni khin. Ẹsoghodan nọ, ẹsoghodan nọ, ẹse ne ọmwa babe ru ne ọmwa vbo, ẹki agbọn mwẹ vbe ota wa gbọn. Ẹsoghodan nọ, ẹsoghodan nọ. Wẹ Salo, vbọ ru? Ne uwẹ ya sẹ emwa na sin, u ma gu mwẹ guan, u ma tua sẹ, u ma vbe tuẹ mwẹ obọ khian, u ma vbe sẹ oya ya mu mwẹ vbene u ka wẹ vbọ sunu, egbe ma rran wẹ ra? Wẹ Salo. U khuọnmwi ra? Ẹmwẹ rhọkpa. Vbọ sunu na gu mwẹ guan, vbe a vbe i ru emwi dan, do mwẹ emwi ne u ya bọ mwẹ na. I ma ru emwi dan, I ma ru emwi dan. Sokpan ọkpa nọ, afianma obọ ọkpa wa fian mwẹ. I gha fi erhan? Obọ ọkpa wa fian mwẹ. Iyo, Odazi, u rhie ukhu nẹ a? Iye nẹ, iye nẹ. I te ukhu na he yọ, wẹ gha fi erhan ọkpa fian ọmwa. I rhie ukhu nẹ. Ọ sẹ ma nọ ni guan gbe. Vbene I ya mobọ gu, vbene I hẹn ya guan, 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 afianma ni wa do a tua, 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 nọ nọ do a tua. Ọ sẹ ma nọ ni guan gbe. Ọ ma gbọn, irẹn, irẹn. Sokpan ọkpa nọ, lele mwẹ a rrie owa ima. Ne I ya miẹn ebo igho, wẹ obọ igho wa ma wa fi erhan kakabọ. Ya miẹn obọ igho nu, I vbe rhie iyan tọn ye ẹre ne u ye ofugbọn ya rriọe. Iyore, I wa fi erhan fian mwẹ, oya mwẹ ya ta lẹ mwẹ, a levba sẹ evba, I vbe mu uhunmwu nẹ, wa ghi yo ne I ghi tama ruẹ. Ẹn? Mẹ ma wẹ vbene a wẹ ye vbe uhunmwu na, a wẹ ma vbe uhunmwu. Iyore, gie a rrie owa. A rrie owa. Ọ ma gia khian. Agbọn, wa vbe khian sẹ mwẹ ra? Vbọ sunu na? Ọse mwẹ, ẹ i na te ne egbe mwẹ ma wẹ. Deba ẹna ẹ le nian. A to wẹ na le yan vbe uwu. Sokpan, ebi yo nẹ, na i lu wọn vbe khian o. Iyan vbe uwu, a wa rriọ ni ẹna, ọ vbe nọ, ẹ vbiẹ. A wa nene nene dẹgbe. Iran a do ya mu. Oya wa nene gbe. A do suẹn ya gie ẹre. Do suẹn ya gie ẹre. Khian vbe ọmọ. Iye. Kevbe. Ọnrẹn ne uwẹ ne ọ gbogbo wọn vbe ẹdẹrẹ, ye ọse Iyore Agbọnsalo. Agbọnsalo. Vbọ ru? Ọ wa guan vbe ọmwa ne rere ma gba. Iya. Wa zuọ zuọ. Ọ wẹ, Agbọnmwarre, Agbọnmwarre, ne ọ vbe sunu. Wẹ irẹn wẹ vbe imẹ. Irẹn wẹ ne irẹn rhie imẹ ye owa. Dia. Irẹn ma wẹ vbe Iyore. Agbọnsalo wẹ ọse ọse wẹ. Ọse Iyore. Je yẹn nọ. Yọ otọ nọ na ma wẹ na. Ẹrẹrẹ ma gba. Ẹmwẹ ne ọ da ta. Ẹmwata. Dọghọ ni vbe nọ, a vbe ru ẹmwẹ ọmwa. A vbe ru ẹmwẹ ọmwa. Egbe ọ gu wẹ mwẹ. Egbe ọre eke ne uwẹ vbe ru ẹghẹ, ọ ru ẹghẹ. Ẹhẹn, a ru ẹmwẹ ọmwa vberriọ. Sẹtin wa vbe miẹn ọmwa ban okhian, ah, ọmwa na, I wa ru ẹmwẹ ọnrẹn. Ọ ma rhie ma wẹ, obọ vbe odọ, ẹhẹn, a ro ẹre. A wẹ ẹmwẹ ọmwa vberriọ. Ọ na rhie obọ kan mwẹ, na wẹ da ọmwa rhie obọ kan mwẹ. Ọ na rhie obọ kan wẹ. Ugbo. Ne wẹ ne ji mẹ vbe mu iwinna na, ọ vbe do rhie obọ kan mwẹ. Hia. Vbe agbọn Osalu na vbe yin vbenian na, te irẹn ho ne irẹn si ẹzọ ne uwa vbe ọ si uwẹ a? Iyaji wẹ tọ mwẹ mwẹ. Hàn? Te irẹn ho ne irẹn si ẹzọ ne uwa. Emwi irẹn lucky, emwi irẹn wa wẹ mwẹ wẹ, emwi irẹn rre na, emwi irẹn rre na. Ọ na wa mu ye unu tama wẹ vberriọ. I na wẹ emwi kherhe kan be you o. Na kpasia. I wa kpasia. Ọ ma wọ na sẹ. Ẹmwẹ ni khin na mu. Ọ ma, mẹ tobọ imẹ. Mẹ gha miẹn ya khama nẹ dọlegbe te egbe vberriọ ni ma. Ẹ i vbe dọlegbe khama mwẹ ne I mu evbare gie vbe ugbo. U ma wẹ ya khuọ khian, ọ khian gbe ugbo ni fo. Ẹ dọlegbe khama mwẹ ne I mu evbare gie. Ya, dọmọ ni ye gie ne I ma tua sẹ ye evbare ni. Ẹ wo vberriọ. Ye danmwẹ. I ma na ghi gie dọmọ ne uwẹ ni gie ne ọ mu evbare gie. Je wa tobọ wẹ ya mu gie. Tobọ mwẹ mu evbare gie vbe ugbo. Gbọmwa rre. Je tama wẹ nẹ la wo, gia ya levba, gia ya levba ota, wọn ẹko mwẹ giagia mwẹ nẹ. Wọn ye ẹko mwẹ kun mwẹ gbe, gba egbe na ya lẹ. Wẹ a gia khia vbọ, mẹ mu, mẹ a si rẹ koko. Agbọn Osalu, imẹ nọ na mẹ. Lare, ẹmwẹ ne I tama wẹ ban. Ọ ghi wẹ, wa mu evbare ni seke nọ ye, u te mu ẹsẹ vbe ọ tua sẹ yọ, ọ ghẹ danmwẹ egbe mwẹ vberriọ, a wo otọ, ẹ nọ. A i ru egbe vberriọ. Ẹ i mọ wẹ khian gie ọhun ya mu evbare gie ye. Mẹ yo ye gia ya lele awan vbe egbe mwẹ nẹ. Ah. Gbọmwa rre. Ọ ma o. Imẹ miẹn vbenian dẹ. Mẹ te wa do khian sẹ ye. Wa ghi mu otọ ye mwẹ. Baba, agbọn Osalu nọ, egbe ma rran ẹn. Agbọn Osalu. Wẹ ma sasa. Vbọ khia ẹre, vbọ wẹ? Mẹ, ekọkpa ẹrọ ne ọ bọ wa khia ẹre, egbe ma rran ẹn. Ẹ, ọ ma ghi rhie ukhunmwu yọ. Ma te wu ukhunmwu nẹnẹ, ọ ma i fuẹre. Ọ gha fuẹre, mẹ vbe na e ya fẹ, ọ la khian. Vbene avbe awọlọwọ, avbe ebe ebo iwo, avbe ebe, a wa rrọọ re, a i ma, ọ wa ma ilọ iwọn. Hàn? Ọ ka ma ya, wẹ ne ọ rrọọ ne ọ ma ne ọ wọn, ọ gha fo. Ọrọre ọba na, ne imẹ ma ye rre wẹ, ọba ne ọ vbe rẹn, a i khama ẹn, ọ wa rre fẹfẹ kugbe, ọ wa lẹ ma, ọ wa lẹ nẹ ghẹ ọ wo ra ni, ọ sa ọba lẹ wọn. Baba, ọ fo nẹ. Ọ fo nẹ. A rhie ebo ziza ba ẹre. Ẹhẹn, ọ rhie ba ẹre. Baba la, ọni wa mu baba vbe agbọn Osalu, ọ gha fe tọ rẹn. Baba. A i mu ẹro ye ma. Ọ ye mwẹ vbe orhiọn. Yẹn, yẹn, ọ fi ma. Ọmwa ne ọ ma khuọnmwi vbe agbọn, ẹ agbọn ọmwa ni ye nian. Okpia ra agbọn okhuo na rrọọ, ọ dia vbe khuọnmwi. Avbe mẹ ya fẹfẹ ne egbe, avbe khuọnmwi kua. Ọ na miẹn wẹ avbe dabe ọbiẹ, ọbiẹ ma ya dia agbọn. Ọni wa mu iyore ne ọ ye, ugbọngbọn ne ọ ye, ọni sẹ ma, ọ gha fo ma, ọ gha fuẹre. Ọ ma baba de ru khae, ẹhẹn, ya gie iwinna gie. Ẹhẹn, ma, ọ gha fuẹre mọ. Ọ gha fuẹgbe. Ẹhẹn. Ya gban wẹ. Ee. Ibiẹka. A miẹn ọmwa ne khuọnmwi. Ọmwa rre agbọn ma khuọnmwi, ọmwa ni agbọn ye vberriọ nẹ. Ọmwa khuọnmwi, a rhie gualọ ukhunmwu nọ, eyọ, a rhie ọnii ọ vbe fe. A ni ọnii wẹ do a mu o. Ẹ ta wo khan. Evba wẹ vbe ẹki, ẹ a te gie ọmwa. Evba wa ru ne ọmwa o, ẹ a ru ne ọmwa. Kene Evusi a dee, ne u ya hama mwẹ egbe ma rran wẹ. U ma i vbe so wẹ ima dẹ. I gha rrie emwa ne ma miẹn wẹ vbe owa, ya miẹn wẹ owa, u mẹ kpan kpan, vbe ọ sunu, egbe ma ye rran wẹ ra? Rhunmwuda uyinmwẹ ruẹ wa fi werriẹ, erha u te ka ye. I wẹ emwi rhọkpa. Emwi rhọkpa ni egbe ma rran mwẹ. Erha emianmwẹ ne ọ mu obọ wẹ na, wẹ gu wẹ ta, uwa fi ra, fi ra, a fi ra ma ye fo. Uwa fi ra fẹ ne irẹn vbe agbọn na, I wẹ mu ruẹn nẹ. Ọ ma ye fo. Vbene uwẹ ya guan na, vbene uwẹ ya vọ kan guan na, ne na fi ra, ọ rhie egbe ya ẹtua. Eh? Ọ rhie egbe ya ẹtua, ọ ta lẹ mwẹ egbe. Ọ ma egbe, egbe, ghi talọ. Isukpokpa ọkpa nọ, uyinmwẹ ruẹ fi werriẹ. Eh? Uyinmwẹ ruẹ fi werriẹ, u so wa mwẹ. Uyinmwẹ mwẹ fi werriẹ, uyinmwẹ ghi gbe ma rran mwẹ. Kevbe wẹ vbe a ro iyo nian, wẹ vbe a tota wẹ a ro iyo, wẹ rhie ka ye, and khama wẹ egbe ma rran mwẹ, wẹ a lerhunmwu ne egbe rran mwẹ. I lerhunmwu, I vbe ya ọzẹ na sẹ emwa na vbe dẹdẹ gbe kugbe akẹghẹ. Ne ivbi ẹmwẹ na rere fi werriẹ, rhunmwuda. Erha uwẹ ma winna nian, gie winna, ọ winna egbe a rran mwẹ. Ọ mwẹ emwi ne I ru wẹ ya, ne ẹkhokho wẹ ye. Do mwẹ emwi ne I ru wẹ ne ẹkhokho wẹ ye. Uwẹ wa te ka ma mwẹ, I diguẹ rinmwian wẹ lahọ. Ne u ya bọ mwẹ. De emwi kpa I na rhie abe wẹ, I na wa be emwi ku. I rinmwian. Wẹ khẹke do wẹ rẹn ghẹ ẹko imẹ, ẹmwẹ die ẹre ya. U na ru emwi ne ọ ma khẹke, u na wa be emwi ku tama wẹ. U ma miẹn emwi ne u sokpan ọkpa ne egbe ma sasa mwẹ. Ọma, deghẹ u khae, I ya vbe le erhunmwu gie Udazi, ne ọ do rhie obọ kan nene emianmwẹ ne ọ mẹ na vbe fo. Iye kọni ne I do gha rrie owa rhunmwuda, I ma wẹ emwi evbare ye otọ ekekpa, erha mwẹ rhie ugbo sin. Ọ rhie mẹ na miẹn evbare, I gha sẹ emwa na vbe ẹdẹgbota. Ọmọ wẹ ra do. Tuẹ ra nọ. Agbọn Salo, u vbe su mwẹ, wẹ ne wa rre wa vberriọ. U ta ẹmwẹ egbe, u ta ẹmwẹ egbe okhuo na. Ta ẹmwẹ egbe. Ẹmwẹ egbe ma rran mwẹ, I vbe su wẹ a. Ọmọ, ọmọ, ọni sẹ ẹgue. I ya rre evba zẹkpẹ. I gha rre vbe ẹdẹgbota, wọn. A talọ nẹ. Orho ma rre, mẹ ma ne uwẹ wẹ gbe la ẹmwẹ. Uwẹ tua gbe. Ah. Te ọ ba digutu te kpo, te ma gbọdọ a mu emwi rre. Soghoda nọ, ẹ ghi gia kpọnmwẹ vbe odẹ wa agbọn o. Ọ wẹ zẹdẹ ma ru, wa ma nọ ye ma rrọọ re, vbe ọ sunu sẹ mwẹ gu mwẹ guan. Egbe wa wọ mwẹ. Agbọn Salo, egbe agbọn Salo wa wọ mwẹ. I ma emwi ne I wẹ, emwi ne I wẹ ma gie tama mwẹ. Uyinmwẹ wa fi werriẹ vbe eke ne I ye. Emwi ne ima ya, ma ka ya ku, ẹre ọ ghi ye, ọ wa fi uyinmwẹ werriẹ. I ma emwi ne ọ sunu. Uzọ ma na bu aro owa nu ya nọ ta. Nọ ta nẹ, inu ẹnẹ, libas vbe na vbe viọ iguẹ ye otọ, na vbe rinmwian, na wẹ okay, ọ mwẹ emwi ne I ru wẹ, ya bọ mwẹ, khama mwẹ ne u gu mwẹ na rinmwian. Ne u mẹ na fi ekhọe werriẹ. Ọ ma vbe kpata ma mwẹ wẹ emwi ọkpa ni mu, ne ọ rhie mwẹ obọ rhọkpa wẹ ẹ i ru na khin na. I ma rẹn. Lahọ, sẹ mwẹ. Wa lele mwẹ a khian, ya lele mwẹ rinmwian. Ẹn? Ọ vbe miẹn eha wẹ ba nọ, te vbe do fi ekhọe werriẹ. I ma emwi ne ọ sunu. Ọ ma ya jo. Wọn sẹ ma vbe vbe khin, ya gu ẹre guan. Lahọ, sẹ mwẹ. Kevbe kevbe ne ọ ghi khama mwẹ wu yẹn, ya khama ne ọ ya obọ wẹ ekhọe, ne ẹ ghi ru ẹe. Ọnii wẹ i vbe ru luẹluẹ yi. Ma ẹmwẹ ne ọ ye mwẹ ọsiẹ. Ayi, vberriọ, kọ. Iyuẹ vbo? U ma lele ẹre ye ugbo? A i mwẹ orhiọn do sun mwẹ ne iran rrie owa, ne iran rrie owa. Ee, te u mu mwẹ ye ẹko wan, ẹsoghoda nọ. Ah, wa rẹn, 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 ẹsin. Ma rran. Ah, ah. Mẹ ẹtu ẹkan, ọ ma ti vbe rẹn ẹtu ẹkan. Murre, murre, mu wẹ mudia. Na khin na wa gbalọ, gbalọ. Ukpia ne ọ de wẹ khama wẹ a rẹn ẹtu na. Uloriọn a gbe, uloriọn a gbe. Eh? A je iyore. Vbọ ru? Ọnii ne a tama wẹ. Ọnii a hin. Agbọn Salo. Ọ wa bun mwẹ a dẹ, ọ wa do khama mwẹ wẹ irẹn wẹ emwi mẹ. Wẹ irẹn ro ne imẹ i gba khian ghe irẹn. Ugia ta na, Agbọn Salo ghi mẹ. Ẹdẹrẹ ne I ya suẹn, a mwẹ to. Ẹ oghe, ọ wẹ irẹn ghi zọ wẹ ọse o, ọ wẹ imẹ rẹn ye. Ah, ah. Ugia ta vbe unu na yi. Agbọn Salo wẹ irẹn ma i wẹ emwi mẹ, wẹ irẹn ghi mwẹ wẹ mwẹ. Emwi ne ọ do tama mwẹ vbe owiẹ na, owiẹ na tama mwẹ vbe ikẹzẹdẹ, ọ na miẹn mwẹ. Ọ na tama mwẹ. Agbọn, a gha tama imẹ, uwẹ ne ọ si mẹ, wẹ ne ovbi iye mẹ, ọse ne ọ sẹ ọtiẹn, wẹ a ti ye egbe na emwi ye ẹko. Ye emwi ne imẹ i ru na? Ọ gha gha miẹn emwi vbe owiẹ na, I vbe do tama wẹ, ẹdẹ ma gbe yẹn. Unu ẹgọ etu na. Unu ẹgọ etu, imẹ ma rhie uwẹ ba, wẹ a tama imẹ. Ma ghi miẹn egbe dẹ na. Ọnii rhie ma ghọrọ wẹ ko. Ọ wa rre ọvbọrhiọn, ọ ma, I rrie owa. Ọsẹrriọ. Lare. Ọ sẹ iran na wẹ a ta ẹmwẹ mẹ vbe agbọn. Ọ ghe irẹn rrie owa. Ọ ma te vbe ima mwẹ, zẹ vbe ọse, zẹ vbe ọtẹn, I tie wẹ, I tama wẹ. Emwi ne a ghẹ ru mẹ i vbe ru ọ na. Ha! Ẹn, ban ye vbe tama ẹn. Osanobua. Ah, emwi a bevbe ku, ọ ye vbe a bevbe ku mẹ vbe obọ ne imẹ na tama ẹn. Ye, I i tie wẹ, I i tie wẹ. Ya tama ọse mwẹ. Ọse mwẹ dede gbe ọ ya viẹ. Ye, I i tie wẹ. Agbọn ọmwa rre ne ovbi mwẹ, danmwehọ. Ẹghẹ vberriọ, ẹghẹ vberriọ ovbi mwẹ, rhunmwuda wẹẹ, ẹ i re vbene ima na agbọn ya ro emwi, ẹ i re enikaro ya ro emwi. Ọ gha kẹ nian, enikaro fẹko mwamwa ọna na. Ọ ma khẹke na miẹn wẹẹ, ọmwa vbe ne ọ wa ye uhunmwu gba mẹ rre, ọ wa do gu agbọn Osanobua rrie. Ọ wa rọnmwẹ. Je gi iran rrie, gi iran rrie, gi iran rọnmwẹ, gi iran rọnmwẹ. Mẹ rọnmwẹ. Wẹ nene iran tie mwẹ vbe ẹvbo na ye. Wẹ a ho ọmwa ne ọ re, wẹ a ho eni ne a tie mẹ re. Sodọ a re, Sonia, de eni ne a tie wẹ re? A tie wẹ eni rhọkpa yeye. Je ye ẹtin. Je ye ẹtin. Wa i te gbọ na ẹre na ni. Je wi ẹtin. Gu mwẹ tama wẹ vbe mwẹ. Ọse wẹ ghẹ Iyore. Emwi Iyore, ọ wẹ nọ. Emwi uwẹ, ọ ghi Iyore nọ. Ẹ, ọ gbọ na. Ọ khẹke ne u rẹn vberriọ. Je ẹ vbe vbọ nọ na, ẹ gbọ nọ na. La oghogho vbe mwẹ, rhie ọnii ta yi. Rhie ọnii ta yi vbe mwẹ, ẹ gie fe vbe obọ dee. De ne ọ fe vbe obọ dee ye? Agbọn Osanobua. Agbọn Osanobua. Je iru, ikun. Ire emwi ọmọ. A ye ne imẹ ye emwi dan. Je emwi dan na khin. Ọmwa ne ọ si mẹ ka zẹ gba hin. Ma vbe bu imẹ a deghẹ irẹn wẹ mwẹ mwẹ. Iran vbe ghi rrọọ nian, iran ye rrọọ. Ugbẹn iran vbe ghi rrọọ. Vbene ọ ghi, u kue nẹ, vbene ọ ghi rinmwian wẹ na, kue nẹ. Kue yo evbi mi lahọ. Lahọ ghọghọ. Ye ikue. Ye ma wẹ mwẹ ọnrẹn. U ma wẹ mwẹ ọnrẹn. Ihin. Wẹ zin egbe. Sokpan ne uwẹ zin egbe. Wẹ gha kue yọ ẹre nẹ ban. Wa wẹ na I gha rrọọ nẹ ban. U do ẹko a wẹ mwẹ ọnrẹn kherhe kherhe. Erriọ ya wẹ. Ye, a ru iye nu khin. Ọ ma vẹ mẹ. Ọse mwẹ ẹdẹdẹgbe ọ viẹ, ẹdẹ ne I tama ọse mwẹ, ọ rhovbiẹ mwẹ sẹlẹkẹ. Ọ na rhovbiẹ mwẹ vbene egbe a gu mwẹ ya vbiẹ. I ma gele tama wẹ. U tama rẹn. Ẹ o, ye. Wẹ ya tama Iyore ne u tama rẹn. Ye, I tama rẹn vbe ọ rhie emwa na na. Ọse mwẹ ọ na tama rẹn. Ọ rhie emwa na, ọ do suẹn mwẹ. I na i tama rẹn. Emwi ne ọ ta. Je ọmwa ẹ to mwẹ, I i ẹtin. Je ọ ye wẹ a biẹ ọmọ okhuo vbe rrie nẹ. Je ọmwa mwẹ gbe imẹ, wẹ levba ra? Gbọmwa rre. Gbọmwa rre. Je ọmwa ye ẹko mwẹ ku levba ra? Ẹ o, ma ku ebe ọkhan na yi. Iran wa gu ọmọ ni guẹ, iran wa gu ọmọ ni biẹ guan, ọ ye vbe na mẹ gbe owa, ẹ zẹ yọ mẹ re. Iye ọkhan na, erriọ wa do, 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 agbọn Osanobua, ọ wa fẹ obọ dee, ọ ma vbe wa gualọ. Guọrẹn o. Soghoda nọ, ẹ ghi dia kpọnmwẹ vbe odẹ wa gbọn o. Ẹsoghoda na hin. Ẹsoghoda nọ, ẹ ghi dia kpọnmwẹ vbe odẹ wa gbọn o. Ẹse ne ọ ba lu ẹre na hin. Emwa wa ru ne ọmwa, ẹ a ru ne ọmwa. Evba wẹ vbe ẹki o, a dẹgiẹ ọmwa. I gha wẹ wọgi, I ma wẹ ne u dẹ ẹyẹn gu mwẹ. I gha wẹ